bw'omu Gusii. Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Kagima omwanchi omurigerere abwigeta sene ya Ndizi TV kitariki n'emirongibere na ibere cy'umutinyi oikomi omwaka oyiga bw'ekiribubere emirongibere na inyeri tkoneria JUMANNE omwanchi omurigeria tokomirana naenda sembeo asomorobere bw'ENSAKIA bono mambia no gasemeria kwanenga kwabere gokoboka buyobo tkobwagombi ya bwarenge wakolire holiday yago nende bono igani metinga Ngweroberiole ase ogosoa ekebago kiago. Good morning omwanchi omurigeria boka enekyanga ngotorole abayiri bago basani bago nabo igwa babisa bago omanyenga ngakibabo kire emambia yabono iga mashabiki itonsi nigotoko baliga nibena somoroberi bw'ENSAKIA omwanchi omurigeria ekeroma etenga litukerigaria JUMANNE nigotoko murikira amangana arengete obochenu igo omwanchi omurigeria gekoraga ense ya monenusu ntobeto kumirana no mugenito ase studio Dr. Calvin Lizanga oyora beka gosanga na intwe amange igoro ya mangana arengete obochenu omwanchi omurigeria igo enekyanga ngosanga no ole na intwe ase mambi yabona igo tumanyinga kiri tukori agori igoro lyarenge ngakero beriti ase wiki yega maite bali mwarenge asomotimo nabo tumanyanga ngai washinde telituko ligima ndanye mbono kwirana siki bago kyabona ndose go extend the holiday yago mwanchi murigereria nabo tumanya emambia yabona iga sanga nento sensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net baige namba yesimi ya 0792192834 Litere KERUBO FRIDAH nolio kwanike buna chibicha neliogi lyagukira sole asenchire yabene nere Nyanchama Abigael Nanchenkoro kwa MAANGI kikwegura Mario Giaya abere gagasoa asembeo manyanga omwancho morelia Ndizi TV omoroberio WENSAKIA obere gogochaka bene boka soa ase omoroberio WENSAKIA turoyo motura babere tobe tokoba rivoa erimo ase emambi yabono mashabike tukurase county ya Kisii bunge kututu chache south kututu chache north ensemeria ya umachoge chache umachoge gorabu bubasi buncha risa utimogirango mwensi soa sumuroberio WENSAKIA emambi yabono tokwambuka Boika ase county area Nyamira bunge ya Kitutu Masaba Borabu West Mugirango North Mugirango soa ase umuroberio WENSAKIA county tunchukana ine county area ya Kericho Bomet Migori Homa Bay mwensi soa ase umuroberio WENSAKIA mambi ya abono tuikirana ase county area ya Nakuru City na inuswa ase umuroberio WENSAKIA Muranga Kiambu mwensi ndori kubatiga isiko boka soa ase umuroberio WENSAKIA mambi yabono muchito monene muchi oria o Nairobi City tubwate amashabiki mange bakorobonere Victor Omondo Migienda Tawo tukwa samoso asumuroberio WENSAKIA ase mambi ya abono toikirana ase nzisikisiko enseri American tuwate Elvis Omboto tukatwara Machukisa tukatwara Kevin Ntabo yoro moremi egiata mwensi soa ase umuroberio mambi ya abono toikirana ase enseri ya Canada Shem Keburi nero tuwakirisha korua ase ensemo area na hebo igosoa ase umuroberio WENSAKIA mashabiki sinzemo cha Middle East na wengo basamoso ase umuroberio WENSAKIA mambi ya abono na mangi abera konekiwa
obatekananga nomoyega oria omashujade boigo motumoko oria omashujade mutumoko obete uchake oria Jumapili ikali tukoleria elia igoro sema tenga bange bakiraneti asemerimo kono mwancho morelia Ndizi TV mambia bono na boyo tomanyinga kikwabete kuchingira lituko elio lia mashujade na boyo tebanga ningo oria ogochengera emambi ya obuna nere rishujali yao nere omunyankongo nere obeire gagose na kwene kinga goikiranire anse kwa vere goika emambi ya abono mwancho morelia Ndizi TV boyo chinga kichiabono tomatinga na manga agendrate anemono aseki na kiligerigetie otuguterare okonacha kolia boso wako wechikura ku mwaka isikomokonyi bumurai bwenseriga shagwa ekina kabetu bosio bwe kuwatkana no muswada ulia obetu ukobeko bosio bwe bunge area ya Senate kolende obeire gogotuguterwa are umuswada ulwete kubiko bosio bwe bunge area ya Senate asebono abawakili bakumwirira omokonyi umurai bwenseriga shagwa basikira bose no ikirana ase ikigambiro kine kujagotegerwa imambi ya abono boigo nigo mokonyo murewensi gashako boigo turuchinga nigo abete gako wali ukoli ukomogania ekirane bosio onyanyimo bole wakora obotuki DCI abega kwireneria amaborio amange anene mono alia arengete amamocho bosikuwa tukane chinkwana tiria bete gako watoka lituko liria Jumapili asewona ganiri kwireneria nawe watebanga ninki ekugara watebanga nigo abantu bali tukumubekera esumase na ya entobete kumurekera yuna mange nabo yana kwenda gutumekerengera kyao ase imambi jabono kono mwancho murelia Ndizi TV na botambe taraba togo chakali tukuni otukora soma lingana alia Nyasaye ekibungo kirituko bunagekoletwa sore n'umurubirio w'ensakia imambi ono turatosoma kurwase kitabu gya Zaburi ogosoma kwa ene kibungo kemerongo etano ekingese yeikomi na gatano ndangerie asengaki yemechando nje ningo konye na gogo na ningo tongie tiatobe tokuirorera ndangerie ase chingaki chemechando na nje ningo konye ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sure n'umurubirio w'ensakia mwanchumulilia Ndizi TV mambi ya bono ebukunio yabera kwanira amange animono igoro katkulilinga engana emomo tebanga osasima wekene Nyasaye omunguru Nyasaye omonene nigo akwana na kurangilia ense yonsi korwa mu chawika bosongo korwa Zayoni omochie omoikiranu wobosera Nyasaye omorekire korwao Nyasaye ni oito ngochare tagukirire omorero okoria nigo ogotangaine bosio bwaye omwaga omotindi nigo omwetanaine mwancho mwerelea Ndizi TV ebukweni okwanira annemono igoro yoko motoki Nyasaye asomolikiwe tabwe katabanga nigo akubaka komotoki Nyasaye kubatikananga nechinguru chae ebukatanga nigagocha nobora bugore obonene nainde nigo Nyasaye agocha nobonene obonene kegima nigagocha nechinguru kegima ingane koro kinga Nyasaye oito nigo are omugui ase imambi ya abono egepungo ke 13 ndangiri asinga kiemechando na inche nimbe ingo konya ase ebukaba totenga kutorabe to kumburangali Nyasaye tingali chito bwate amakongo nigo akoba gago totoria nigo akoba gago toruanira ase kumancho Ndizi TV buno bobale mwoko imambi ya bono natwara ogosemelia ase Nyasaye murangelie nere nabe gakoigwa ebirero bya okeninge kemusinyete nebanga ngwetirore amakongu ase obogima bwao
manyanga nyasaye retari gogotiga kora gutwara gosemeria ase are nigo arabe gakugenda gukorwanirira ase kera ebiro ase igo amangana ari ugwetera asinga kichiabono manyanga nigo ari ase gekakere gekenene asangwa njira narenga amakongwatanyo rarine gotemo kwigina gwaito tobasa kumurama nyasaye tobasa kumuburia amagorio ande onsi ase kegendo gwetera kabego kumusaba motebinga nyasaye nduanire nabe kunyarikananga oigunga kwabero gotugur kingo tebinge mambia nyasaye taraba gagotiga ase igo monchomorelia Ndizi TV twara ogosemeria ase are okuno gosoma kwimambi jabono ndo monchomorelia Ndizi TV ko bane asumuruberio wensakia imambi ja abono wakirbia Frida ya kirbia na kimambia mambia nendo chenga mbuyere kigima mainche ane mbuyere kigima nabona beti ngutwara etaro ya bene ati togote nga kikoirurusa ngobone tekwara tarake holiday ya bene kara tarachi county nga chakere county ya Bosongo ngaite county ya Nyamira ngaite county ya Kisumu ngaite county ya Vihiga ngaite county ya Busia sigo tugatara chinsemo au nabo igonkoranga nigo ensicho Kenya erense yumwando ense ingia kigima nense ere entoere rukigima ngabingira na asumu yega musanyo yomo karanga nere nabeta kubikurubeta ne igabeta liskuligo robon ne shuja mate kuri nyangi chama shujade nigo ko bali shuja kabisa lakini kurende na mangi kubaganiria amayaso wanchani bwabo bono ngabono berega gosoa aria anse akorukunga nenyumo enjenu kirenga kiake omwako oyo kiabereke goikirana kirenga kiana ngate ngambale baenderte gukira nibirenga byabo naye mwanchumurere Ndizi to basa gwancho tigumaika neto basa gwancho tigumaika mwancho muri yendo ndagatebi nga pressure te goita job ta ko pressure bono mambia ira chinga kichao chiabe kere yendo ngebwata chinga kichia kabisa lakini kurende Frida tinko manyana ki ekero naboko banga gwachire gochengera musani ugo gwachire gochengera umusani ugo kini amakasiri kale mitandao na mange abo chengera umusani ugo lire gali arenga naye gole yao Nda naboko nyoranga kwabere bwati chimbara derechecho wachengera umwana umusani ugo na erento yogo to chengere umwana obolito umwana ona abantu nika bago chengera umwana oyo kwa letre ko chengera umwana w'umusani na oyo gotokanyete Frida kirenga ki na bana babasani ugo nyagoto posteri kirenga ki ngabasani bawo bose banyomire na ayeti gabasani bago bago posti tari kirenga ki ngaya wachire mege na barabutika bachemeyega nabo murandi orandete asinyangi yo betega kongo kikegima abetega okwanira nene mono aba murambali banchete ko machi asinyangi kabisa rukambali banchete ko machi askirinya kwanyora kinyangi ko miase kanisa nere bieka kunye kumachi no are igabetega ko roma chikonga kikwa machi kinyangi sato kanene yao kitoko ko era enyangi o machi ando umirane na ai no monto go koiro nyoko bolire akabatebinga mwamachi buya n'abanyaruka mwina akabatenga korali gali yango igoro korali gali yanse moga igo Frida karore mbaki like na ndo komachi yakane ngaki onyo utako bageti uwe nyangi ntangani sukoyo kabere to enda bakaisana tata ngole toro kosoko na itu tiatoche yako askurende Frida boy gona mange agendrete imena iskero gongora Gusii borokyo babungira chiskuru kabisa wela was away borokyo baba ko bunga chiskuru asebirunde na bale nyomba asigo ndochinga no endero nabona kuminga ndochinga nali gwete para ikali konyora naye weka gali chiskuru nchiri gweta Frida Frida kyotaranta inga chiskuru chabungire by the way actually abana bateta chiskuru mbari bachwikaransa matemo akepsea na boigo KCSE igo no yo moyo moranyora sipa madam bali babere bakubi stairs kanga baka one batuliete
Bona ninche ngobogerera inche ndegeti mwabere mukugerera njomele timbwatiruza igongora nyari kabare emitinye yebere ama tukonstari metinye yebere emitinye yebere koikaba igore sukuru January bona barabumete mbabwate emitinye yebere yokorara nyumba ndo chinga obworokia nubiya buri obuya kini kolende oborali nobuya mono nobuya kigima kyanga asengencho Pero la soberalia, no va te bagalia bene go so bisendionsi. Kabisa. Hotel kizara so tauni. Toi koragera. Ubwate mega. Yobu na choma. Asi go ni mena aboro kia bange chinkabali. Aboko babono ni go bali asi chinka. Konyengo nyako bate bindenga. Goro muchere bekensemo. Kabisa. Gorama nyabwali. Abana barabuo Kino bakomu abana kegoli kia lero. Ole tegendo bata de koli. Ai, mugomo baridi. Abana akubuka igole TV. Ayirigere yani baligere. Enjara. Frida emyaka iritu akine tetengise twali gutaburani. Ande kwanza. Tokorwanirira. Ane nawo tete obisi tu abwata matukali akale. Kiko irobo kimachinza cya maraboba. Turi ko bokora. Oko gacha. Ogotigelia akaboro kawo. Kinyonya wale ngomuntu kunire. Omuntu akune Frida. Ni geko ba ase are akongo kigima. Askwende Frida. Boigo na manga ndrete asense meria ya siasa. Abarandi mbabete bagwe soki bene. Tebanga tu akaite serikali ne ya nyasa. Kini kolende nga tu anyoli ringa ne serikali yetisegi. Abarandi abange babete bagwe soki twe Jumapili. Amanga na bete gakumurikirwa ase obu akare. Inkira ukwana anemone ngane yabarandi gwe soki. Ukwane de serikali. Abarandi by the way taditanga ne besoki kolende mbaba soki asama tukamaega anene kero batagete chinkwa na chioko igwana chibe chikokolekana gati yo muraibense na baigo mokonyo yoyo bakagwa kwa isiko askolende nchaba chigo ikerana anene ndo chinga asama tukamange bintu mbiroro batemire go seme serikali ebi bitaraba bigo ikerana askolende asichinga kichende ntwaro chinga mbara sumo stali omuntu kwaligania serikali iri lakini kolendo metekero kwa bereko go semyo monta sigeka atali gokora amonchiri ndonsi nabo ikano na ikwarosa lakini kolende tikabagendera ko yesabera maybe ebintu kambi yonchoreri mbasiri ogosemeli bande ko yesabera kegima nimatinga abarandi mbabe tebagotema gokora usikubaligi babasonsore ane basonsoro muchando yo kegima babe bakore tu kuigwana na kegima kolini ndo chinga nigo akoranga ensemo elia yabara yaba kunyora basinyanire kegima wekera kano eno mukonyo muraibense rigadi gashawa ko bagwe soki bene na kurwa ebirero byaye ane monogotia asaba Kenya kuri Frida igenda abantu bakwibolinga onye koro muntu gwekene nki ukwanira amangana yakero kwa biri ukuruzuko bisi weta amangana re ukwana mangi kegima timatinga kora kwa ngoro keke kikirete akaganyamba porusi gwe amanya ukwana amangana yonse the truth for man I think kire chinga kiabere ka gwesoki ngukwana ari bintu gete and kwanyara Kenya mbaroro bako mochinga tabwene tigwasiulia obeire kako gosereri gwangati akunya gwasiulia ebintu binde lakini bonekana yetaga ikomo ile agatebanga nonyo muroche nkurwani gweseyeye akabaka gotwasiulia ryanka yumo chando bete ko gochakera igotalinga aganyetaro sigwa bisi amanya gukwana neli ari gotema kumanya abakenya nga nonyo obeire kago kira sigi kekeiga emechando ne menga abere gakonyole serikali obeire kago kwa bungunyu lakini bona yaikirora renga no oikamba tebinga monto kimwabete mogochora askolende Frida ndochinga imense itu ya Kenya monto kabira ko serelia kentora ko no gukwana keruro chinga bugima bwano inigo barasa kongu kento yokora kole ekia no koba gogwesoki kigima elinde obe gogo enekinga kwa beire goko nyora obokonywa nabo igotobasa kwenyora ase are akongo twene na mangi awete gakwene kiwali tukoli koro ngigo tushakilia mambia bono okay mwanchu murigerere ni metenga na manga gendete kwene kigwa asorgongo rwa Kenya anene ekerato kumulikira korwa ase skuru elia iyo boroso ya tabaka
kerubabete bagutwara ogochingira gose okubekerwa egutwa kwa borkiga abaibuli mbabete bagikira nasti nseme chena baigo muyiga okabako gokorekana nabo igo bakaba baguskiwa gochia ase ekeraskendo monchumuli eri atengo torrena ya betka gokorekana sensemeyo. Nigo obo mogoko munene guchia sababu atani beskuru yoboroso ya Tabaka Academy. Ayaiga maega yaborokigwa ba pipitu babekirwa chigutwa omuroberi ororekana kwa gwokoboko amona baiboli. Siku ya leo nimefurahia sana juu ya hii mpango ambayo ilikuwa ya graduation ya watoto. Inde nero graduation ya ni ntangani na re yango kimono bakane gulinga na rutwara wana wangi na ruko bega bakakane. In fact ingagira wali munge asiningi yabakora. Nataka ndugu wangu asome kabisa kwa upande wa masomo pia na upande wa talanta zake. Talanta pia zinaweza mchukuma mbele hata aende ngambo. Ipitua kwa ni songo ikinta manyeri na zeko manyeri songo ni class 7 igo eskuru ina ro ninga ningi na inde masoma embiare daro yo tumunya ko irora wana asagi amwe Usangano munyakerogo bweskuru eyo Mr Newton nigateba nga emerobili bune yeigani gegusegeta borokigwa asogokoromukia. Graduation ni ya muhimu sana soko mabwara. Ngera bana mabana toko ba moyo gutwara kuganyikwagenda na masomo and to break the boredom go feel barenga basukire kuruensa na ya mochi ninda no mogoko asinche program ya CBC ya kugera bana baito bono asenga kiyeito munyore mbare tu arenge na baramu bare ko myoka chimbero bia bande baake mipira bia lakini no basirerete maninko mabara kwera lakini asenga kiye yabo na abo mwana utari ko igwe sam lakini umanyete amangana yo muziki moroje buna babere ko mondi na bande bamwe bakora ositira sabia so na barabuna bako babana bamana tarikero umuntu rabo mu gitara tarikero umuntu rabo mu njini Ayaiga ngati yamangana na kwariganiria kurwa sensemo yabarokigwa. Yes, our loving director, our caring head teacher, beloved parents, teachers, learners, ladies and gentlemen, I am happy to welcome you all to our 2024 graduation ceremony. My name is Harriet Omoyo. I am in PP2 class of Tabaka Academy. I have a message for the graduates. On this graduation day, we all stand and give cheer to honor you for all the work you have done to get you here. We thank God for the far He has brought us. You proceed to the next level. Be sure you don't forget that learning is not over yet. Be good listener. Be obedient, for the Bible says hard work gives, but power being lazy makes you a slave. I don't think you want to become a slave. Therefore, work hard. Thank you. Mr. Mogandi Abuya Tamaro. Guests both invited and uninvited. Our doting facilitators, the parents and graduates, I greet you. It is surely a day that is not going to be forgotten so fast. Our small friends are crossing a bridge. They are not going to be called PP2s but grade 1s. I own it as a responsibility to wish them well as they get to the next level. Thank you and may God bless. Ensemo naywe
baliboigo bagenderete gusegeta na kuigereria ebiego byabo anena soburalia. Hayo ni taarifa ya habari, lakini kwanza tupate vidokezo vyake. Leo ni siku ya kufuzu kwa wanafunzi wa papa ya pili katika shule ya akademia ya Tabaka. Uongozi nchini kuchukua mkondo mwingine. Sherehe ya mashujaa ilifanyika katika kaunti ya Kwale hapo jana. Wazazi waombwa kuwajibika wakati huu wa likizo ndefu ya Desemba. Habari kamili. Leo ni siku muhimu katika shule ya akademia ya Tabaka, kwani wanafunzi zaidi ya 40 watafuzu kutoka papa ya pili na kujiunga na gredi ya kwanza mwakani. Imekuwa safari ndefu kwa mahafala hawa tangu walipojiunga na chekechea mnamo mwaka wa 2022. Mgeni waheshimiwa Madam Kotkot anatarajiwa kuongoza shughuli za kuwakabidhi mahafala wa leo vyeti vyao halisi. Mkurugenzi wa shule Bwana Mugendi Abuya Tamaro na naibu wake Bikaro watahudhuria sherehe hiyo ya kufana. Wanaotarajiwa pia ni walimu, wazazi pamoja na wapiga picha. Uongozi wa taifa letu tukufu la Kenya kuchukua mkondo mwingine baada ya aliyekuwa naibu rais Bwana Rigathi Gachagua kung'olewa mamlakani kupitia bunge la mawaziri na la seneti. Inaaminika kuwa Profesa Kithure Kindiki ndiye atakayechukua nafasi ya naibu rais baada ya kiapo hapo kesho. Sherehe ya sikukuu ya mashujaa ilifanyika hapo jana katika kaunti ya Kwale. Akiwahutubia wananchi katika sherehe hiyo, Rais William Ruto aliwasuta baadhi ya viongozi wanafiki wanaoeneza siasa za ukabila na uchochezi. Badala yake aliwataka viongozi wote kuwafanyia wananchi maendeleo bila kupagua. Wazazi wanaombwa kuchukua mstari wa mbele katika kuwakuza na kuwatunza wanao msimu huu wa likizo ndefu ya Desemba. Akiongea na wazazi katika mji wa Keumbu, Bwana Fredi Mogaka ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya kitaifa ya Magulamu ya Kisii, aliongezea kuwa haya yasipozingatiwa tutashuhudia mimba za mapema, kuenezwa kwa magonjwa na wengine kususia shule. Kufikia hapo, naomba kulikunja jamvi langu na kuwatakia siku njema isiyokuwa na tanda belua. Kumbuka habari hizi ziliandaliwa na Janabi Nyambunde na kuletwa kwako nami Nathan Peter Okeno. Kwa hayo na mengine mengi tufuate katika mtandao wetu wa jamii kupitia www.sautiyamwananchi.com. Inshallah. Gotigana najwe omo CSO otabakariga na zone Madam Agnes kubaigabaga kubulia baiboli korenda abana babo chinga kechiga bale erusentambe. Pigia mstari neno tafadhali. Wacha tuwalinde watoto wetu. Jua pahali mtoto wako yupo. Usije ukamwachilia mtoto tu kwa sababu amefunga shule, ukadhania kwamba ama ukafikiria kwamba yule mwalimu ambaye alikuwa na kulindia miezi mitatu tena katika mwezi huu ama miezi miwili na hasa mwisho wa mwaka. Shetani anaingiliaga sana Disemba, ama hamjai kugundua hivyo? Shetani naye ni muongo. Unapata ametoa mtoto wako pahali pazuri, amemuingiza pahali pabaya. Kama wazazi, wacha tuendelee kuwaombea hao wanafunzi, wacha tuendelee kuwaombea watoto wetu wanapokuja kukaa nasi. Ni jukumu letu
kuwalinda hawa watoto, maana tutawahitaji mwaka ujao. Omorobere yego CBC bono ni gwanchiraniro kigima asije skuru ao buna enchere yemo yaborokiwa kwemanya mapema nabo igokero yomo asa wenerete gwakero mo director ngambi yamono gekorera skuru enyene ngo temere mu manyete CBC ne gwata maganie binte binge skuru ngo temere go sangana abayibori asobo ikera magania yiye binte byo erinde garama ta ekobera abayibori bo abo igo skuru ya itongo rigererira abana bari bakubase mechiri etari kwenyara kigima kunyara toroko batoko barigereri ande to make sure ngabune skuru banyora masomo abwenerete nanda isaine skuru ya ito terigo bwatita byo konyabaseri abana buchika tubwata arrangement toko karana abayibori manyano byo bwata kipato byanse pi mwana tarigo seri gako umupango ayo nyagwaka na ngora wikatwa manyomwano yokolire klasi kyo chirekende Giko ripoteri kitaseni kia uwanje tena mbeye mokia Ndizi TV kurwa se skuru ya Tabaka Academy iliteri anenkuru kwa dipon asanya Mwanchumurelia Ndizi TV kitambukero ekia ekero turutinga aboro kigwa wabeto twara muchengo omonene kigima animono ekero bakubikirwa egu twakigima naboigo obosemia bwabeire bokorwewa kotia ase ensemo area yabantu usaba iboli baba kulinda abana babo animono chinga kichi bale ase umutimuko oromo tambe kigima ngalera abana bechi skuru che secondary oboroso babwate long holiday onjiro liara manene kigima mbali matentua ke twalenge secondary niko bosekero twale to panende university na lura twalenga long holiday lakini kulende ukobeko loko kweguta nkira ukonera engane nete squeeze chisemi chabere chigwoncherelia bande to maitenga graduation ekero monta akolere college go say university onega graduation igo chakiraga ali pipito ekero moro kiwa kwenda go chasige tambukero kende kolende nege tambukere kia at least abana nkonya konara bale ebintaba iboli abaigando chinga nkonya go chenkera bale every step nebwatinga encho yaya nande nere byatobe to go chengera anige tambukero ekia anemono ekero truchinga abana bakoba bago chengerwa abo igo okoranga ningane ko bage koba omoyo omwana nere akobaga kuyunga oberiga kusuka kurwa seke wange ke muikase ke wango kende mate didi omwana ale ase nasari itari komanyanga ochiri class 1 bitwale ngaba ke kwara konyaranga kwa class ukunya komwanyi woja komanyanga class 1 ko class 3 lakini kolende FRIDAH omwana nkura iwale ekiagero konyaranga no ina mahanja nara se plot yali konyoro mwana umusini akwali ni graduation yaye jebure nariga ni gutena denga na abana basindinga kuja graduation yangu uninunulie gift egechambokero kereki egyo kuba omoyo kigima na boigo kuba gekuba konya na boigo abayuri babiri bakoegwa okosemi gukigima kabisa ngira abe osemi boiga abayuri mambia bono mambia bona igaba iboli ene kyanga nkulinda mole abana baino eruseyega emeteruseyega ni ntambere kegima ene kyanga monya gutuma abana gukia samayire kora manyango chimbo cy'umwana ugo naboranya nga chimbo nchiroro umwana ogabere gakonyora kurugali skuru otamanyeti kore karansa no umwana ugo ligire linga cy'umwa koyo iga esco card ya beire make angemero bilinga ngaki next year ako improve as a subject chiria atakoletibya Todos kabosionigo enseme abagakurwa ase chirio atinga ibere asurubebe reward ya usamaro account ya Nyamira ndrubebodi ya monyerero account ya Kisii babete bago sokia na koyegania serikali kwango ya kugayana no kumusana nakole ase chimbebe ase echiro eyo yatinga eliemeroberio ya botambe ase echiro eyo ebe geko gendraka ukwana baliki bamangana majia nigo omugaka Justus Mageto oyoro abete gakurwa okobolyo ngane yuko bage kumurikirwa aso gwango lindo bonchiriyo bobo kugendera asingincho ekire yo yatinga ni chiro ere naboyo ni chiro ekoba konya banta bange kwenyolera engelia yabo ya kera lituko Jogonja jitega tene ni gutinga kara ya tene tikwe
twatagita abantu batokorere bintu biri tagita ase echireye egere nari turakore biashara buya one kare yatene nitugwe chogejo korweri naenda abantu bandi bachiri bebekire korumaega bakwiruka ngana bu barabachogi ntuma ito sina bachogi turabaroka gusina abantu abakora gusina abaibi bono bagocha bachoga naende bamanya kugura abantu ebintu byabonye mbari go kurwe echogeri batagete county echichonzi ibere twara kuchisaba chiche amo erinde se chire yatinga chirete chiche na sabeya erinde batumanya ngaki na ingobwana tako choga ese chire yatinga bono ese county echichibere Kisii na Nyamira mware kwanje mwango ibwango erinde tumanye nga yobo chogyo bwana tako choga ngapara bwana tako choga abagambi baito gochakera aba assistant chief aba bali neighboring the market iyo nare kuba boli babadala n'abachibu n'abanasiasa aba MCA bechinsa mu cyonse na commissioners bechinsa mu cyonse bakore bwango egakogera abantu bagusangiririe echogo gokonyora babwate emete guchikoriye yoranga nesege bono batagete ogekorugaiga yagenda ase county development yabura gocha bono otwatagete echireye kinigwe tanyore chipara tanyore chitaya chiogete echiro echire yagache twaye korwe ekina giagerete mono mogo kaba kuruchi county chakete nalindo che mchando yabeire inki kyabago ne county chana tema mchando yosingi kyara tema kwenda ekya tome no murembo roro kyara chimbe kyare ngomba manyini ngai chiro yarenge one mchando yabeire no tunyire ngai chagete kurwa tutagete matakonye kabaranje abantu abonsi babo gitutu babo Kisii na Okay, omwanchi mulielia twabe tokora matukai ya maigo kungusana na kwabere gokwene kigwa ase chireri yatinga kulinde do chinga bagaka bemukire getambukiro nabigo kugania nga serikali esona negati na boigo kwene kenga orobebe nkairore inde gotanga kungusana na kukogendera kwene kigwa ndochinga chimbebe maitenga chimbebe chabe chikoleta amakongu amange ndo atagoranga no na ase chireri ya abose omochiolia okero kanja bete koleta chibura buru chinyinge koleta kwetana igati yabantu ingana tokoba tokubolinga eserikali be kumurikira bwango tebe yoikera asa abantu bagoikira no kuruana kigima nabo nigo tumaitenga Kisii na Nyamira abantu menyatali naba Gusii omugusii Nyamira no mugusii obosongo turuchinga tofauti teyo kimoko nyora no ene gali Nairobi matenga kiko monta kwa nikuzina tenga no chino mugusii no monto obwende te komenya so megoto to kusabanga abantu bonsi bagotwara obumona boyo gotwara okuigwana na elinde gwetanga kurwa samangana atali amaronge asiga serikali gabesona nagati na barayibe chikanisa nabakurangiria bantaba amo elinde bagosonsora inganeye oigo committee ye bunge tinentamangana ye chinguru cy'umuriro nigo yabirige kubolia ewizara ye chinguru cy'umuriro kwene kyanga ngosangiriria bale ebirengereri kurwa sababu atani na boigo abakenya amona barayi elinde kubika emero bili mikerano yogotinya obokoleri ase ewizara yogokwana chinga kibabete bagokira nabo sibwe committee yo nego babeire bakwene kyanga mbabigetemero bilyo yogochikoyelia ligoli liechinguru cy'umuriro. I think the question that you've raised as to whether the regulator has been overly generous in computing these tariffs to the benefit of investors and to the exclusion of Kenyans. I want to assure you that we have been very methodical, and also we are there to balance the interest of Kenyans as consumers and of investors. At what point do you conduct public participation? Right from when you decide you want additional power, then you go ahead and gazette provisional tariffs. Then you end up getting an interested investor to come to supply power to us. You sign a PPA, start supplying. Do we conduct public participation when approving projects, project by project? The answer is no. Have you ever conducted any public participation that has anything to do with the pricing structure, the tariffs or anything, and how maybe
Kenyans feel about the specific tariffs? Yes, Have you ever? Yes, we have, Chair. When? In Eldoret, we have in Nyeri, we have So in in Isiolo. counties, you mean it's some people called to attend? Yes. The public participation. That is correct. Let us in future look at this matter of public participation more broadly, because there are many players in the matters cost of power. There is a Kenya Association of Manufacturers, there is a Consumers Association, there is whatnot, there is... So the quality of the public participation itself is wanting, because if I don't know it, and I chair the Energy Committee, I'm not aware of the public participation. Who is aware? Let's open it wide, because sooner or later, Kenyans would want to contest some of these things, the decisions that are made, because they impact on their lives. If you see the tariffs, it's always in dollars. Is it possible, Chair, that as a country, we can use a Kenyan shilling? It all has to do with the financing. Power plants are capital intensive, and as it is now, Honorable Chair, as it is now, we need to deepen our financial markets so that they can be able to absorb the financing on long-term basis, not short-term. And in one of the interrogations which we held here, there were some IPPs who are willing to renegotiate their PPA. Even there are investors here in Kenya who are saying, and who have appeared before us as we prosecuted the issue of the report on the cost of energy. And they're just saying that they were more than willing, but they've never been given opportunity to invest and give us cheaper power. It is one thing to procure, and it's another thing to actually reach financial close, to plant, to construct, and to reach commercial operation. That is an issue of security of supply. So the only thing I request you is don't misuse the woga. You know, this energy business, a lot of kuza woga mingi sana. That if this happens, then we are going to have rationing. We have seen certain areas that may have led to where we are. But as DG has said, and from what you have seen, you can see clearly that we are heading in the direction of lowering the cost of power. Nchumulilia Ndizi TV ege chambo kero ekia kerutwaro chenga ekomiti eri komulikira amangana rengete chinguru chomolero gegwe soki vene na kurua okoboli nga ewizare tente amangana rengete chinguru chomolero naboigo amabuta ebe gekubage kuligereria naboigo gotegerera ebirengereryo byababwatani vonsi abana inchi naboigo abaraikinga gichiri bakuba bagwetia amachiko amajia asibabete ose kamati yabete kirana busibizari yabedukira na busiwe kamate na ukwanera igore cinchera waligatigo chiko K ya aligoli liebinto viria birengete amabuta naboigo chinguru cyomulero mukira ukwanera ngane FRIDAH ngezengane merobelio ewizara y'chinguru cyomulero gende takobeka sokwane kingali goli nkoira na lirense asikulende ekomiti yaberige ko basemya nganere byabara babasangerelia ebirengere korwa sababu atani banekenga abakenya na barobo mebimba bwate birengerelia batayite korwa na ki monchelia kokolekana igonere byana baro batara imuke getambukiro yo gwetia machikayo baba bakora tegerera abakenya baigo ekyombe gya Dream Team Sisters nigo kyabetege kwena na amaegeri abulitkoligoro yokurwania chisegi chigenka amono gusaro kumwana munyaruka gukwana sensemeria musocho imeya wadi ya Bugusero nigo abayiboli babete bakuboli gwa kugwatirana elio gokinia abana babo asechimbwa chingia muri keto daipa nasanya na beteka gutwaliganilia yo NFGM Chingaki aborokiwa bono bachakiro mutimo kobo bo mweri bo mwaka uyukagire koba nemeyega ao ekyombegitari egia serikali ya Dream Team Sisters niko bono bero biri bwikiranu asibaba komera na imeyo mucyo musocho iliyokwena na amaigilio igoro yo kounerwa ku mwana omunyaruka gondo motenene bwekyombege ko Dream Team Sisters CBO ekyombege gegeko ekwegerera obwene bw'abana abanyaruka nabo igo rero twari gasensemo ya musocho tokonyara gufundisha abayiboli
iguru na kiba kunyara kulinda abana babo obora liobuya nabo igo tukunyara kugikeria mangana ya abana abaisike gutinda cherunse nabo igo na ogosaruka abana abanyaruka ayege ngati ya makongo umwana umunyaruka akobaga kumirana naro kurinde chinga kichinyinge niga kunirwa na kulinwa obwene bwaye ne babo bagutachirwanse n'abanda abo bamanyete abara bayiri na abayibuli ekende abana igo bagoteba nga basalirwe nande go bagosaruka bisi nekende abayibuli na barabwo bali ase chinka asogosira abana babo igo bakubatiga abo bacha botuko bamanyeti ki abana bakoria bamanyeti asa abana babo batalire bono togoteba nga abayibuli tolenda abana baito elinde elio tobakinerie oguma bwabo bwa mutu komenta nayo chisegi chiege nkangati ya abayibuli nigo bono chigenderete gusegete bikoro biga ase binyoro engana abayibuli baburiwe ko bamaiso ase chinka chiabo batware environment yere safe eyerengia ase enchera yoko nyara ko oboreri obuyasa kurwasa abayibuli bako nyoro bwanchani boli batakeire konyora naende mono ekero mwana anyorire nga nabwate challenges echi oyo minta kwaneire ebare supposed ko kominyokera abantu baranyare ko bakonya une kiombeke ya Dream Team Sisters na amona bari mu babo ase chikanisa amone chisukuru era abana babo ase chinchira chingia ase environment etabo atichisegi ase omorembore narito konyara ukini abana baito buya gati yabo bwatani baikirana asomurubiro yegeri konyora maigerio nigo bagikeria engana yogosara omwana omunyaruka Stand up, step in, speak out. Let's stand up, step in, speak out. Mom FGM, no, no, no. Dad FGM, no, no, no. Grand FGM, no, no, no. Grandpa FGM, no, no, no. No, we say no to this FGM. Ya mpidiri ntebi abangina kujya sekenyoro na batige gosara abana bandi bonse ana mafundisa amaya bari batacha bayeteliwe binte binge batamanya so bone kire kiko chikora sekenyoro yeito weta gufundisa abaminto batige gosara abana abaiseke igo bwasumborororo ekerota saliri nayo musubati okwarukia abana abaisike tarigento kiaso bugima bweito ngara twasomire twarorire obuya bogotaruka abangina bari ase binyoro bakobeka bachokoro babanga bakubate baro kibagusuma mukaba mura batatayeti bana bakubaruka bagera batige ekiagera okwaruka ni kobwata amatara mabasa abana abaisike ngara bachikonyora abana abange bagukorera kubaru kinyagitari na abande bakorera ogukwa bono twatebire FGM erere tande tokore campaign kero yo maiguonde tachiko abangina abakoro moigumo betereria mokaba mura bachikwarukia abana asogokenia abana buni amate nigo erigetie okubwaterana kumusacha amono mokungu ilibanyare koena na amaigirio yogokina buya na gutwara chimbwa chingia nasomira mangana manene sana itukulia lero yabere nga togusumbwa chinyaruka cheito guchisara ambao eragenistie tatakiri sababu igekoreta matara manga sa chinyaruka igo munantu abagaka tiga twange gento gyo kwaruka tobeka abana baitu buya egere bachi gosarie nyuma yabo so umugaka no mungina rasima tochamo twarangiria abana twabasomi twabaorokyo buya twabasomi buya kwaruka no bobe Ginko ripoteria egetaseni kia namba ya mokia Ndizi TV korwa mosocho yukutuka imeye wadia bogusere imeye bunge ya kitutu chache South Eliteria ne nkoro kwa dipon asanya Tumurelia Ndizi TV etambokero ekia gekiombekio anemono asukurwa amageru chasavangia nawe kurobo semia bole obonene FRIDAH batabire ngatiga mago kuro batekubetelia abana babe bakogenda gosarwa asomutimuko oyo bwerusa materuse ya December ali bandata tenga kunywecha ya mulero kule nywe yaba murabuka abanyaruka
bagwene tabaye gukinga kicia bene kabisa ugusaro kumono munyaruka kwa bere ko gwetwa ne chinkaki igotiga eruse yiga mubasako bisabana ngango kimuri ko baro kikegera nk'abantu mbale maiso ino abana to kubasemi mambia bone ganyo koro chingo moibuli okugose omoiri ogona bwatekerenga elikyo akoroboti mapema asomogambi akoroboti ase abanyanyimbo aka oroboti asobisi kiri cyabana obe goko ba gokonyora agokonya sigo to basa gwanchirana nonyanga kinga kicyabona kikwabero koranga okunya kweberera gwenda asema gokoro asinchire tali yabo tambe nando teto bateto enda ebieka bagotuma ebieka yaya kabe goko bagotenera obwene bwa freedom munyaruka olebono orachiko bomu matatenga mwana utararuka negesagane lakini oliobera koroka no munyaruka nabagatebire kare lakini asinga kichiabono umunyaruka usomusubati no oliobera kubuhate gitabo no munyaruka olibwesigete bwerendete kekima unere umunyaruka obwendrete umunyaruka asigo kwaruka ngoli koberobe musukubati ngoli cyokogera obe gugukina nebintu ebinge bwendrete obe gugutumeka anemono aguse orabe gugwetira elinde ko bago ko ba musubati ore bwegendrete ntwata basubati abange batasalire kulinde barabanta banene barabara yasinze icyo Kenya bale abanyagitari bale bakore meremere menene kimende babere bakoba abengencho ase bakurwase umancho molonize kwa koiwa obe bugo sara bana banyaruka nawe ne bwendrete obe gokwene kinga turokora ibintu birimo mincha no bwene bwabo mwancho muri yede akorinde bwikiragabo to wikira mwele bokumurikira entunde ntangani yo mu rubiri rw'ENSAKIA bono mambya kurende tya turaso asensemelia kabere studio tokoirana ntobe tugosanga asensemelia magazeti kironda bengo gweta bwetre gazeti ya Daily Nation enje na botambe gazeti ni ya The Standard tubasa gusuka tubasa konyegera nkona turi asikere tari ege tambe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime
omwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri guturigireria nabo igo gusonja mirubiri yito chinse 24 nyaranka nabo gusonja gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'Gusii. Omwanchu muliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwanso bw'Gusii. Obolemi nobonda n'omurubiryo bw'ogwesemya nakwemanya iguru y'obolemi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balya Gusii nabeire ngo batebya nga obolemi nobonda nabo igo obolemi nesiro nabeire ngo gotalya imeyaliro balya Gusii tumera n'abalemi ao asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye obolemi bw'amugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'obolemi nobonda oyogotera butambiri tukolya maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'obolemi nande nigongo batebya nga tikana irio tware obolemi obonene elindo onyara kubaga gukora obolemi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro obolemi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde nayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga obolemi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ne mocha mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagagwansaiga ayumuremi giata kurworo gonkorwo Gusii n'ikisemo kiyetanaine bono nankakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited n'ekinsaye kyaye bwenyorera mariogo yugusyalira ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imiyumu cy'obusungu ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigorule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Orosagironde Nigorule nsemo ya Jogo Angene skuru yobruso ya Jogo Primary Nabuigo Okoba Kirisimi Ilikoma Nyamange Enokem Agrovet Limited Growing Healthier Future One Harvest at a Time. Ne ano mona bw'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amo n'abantu abanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RB and Family Bank Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels we have all types of products chia mitumba
baka ntubwate bikoroto bone ganto introduce bikoroto na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogocha sama matefi mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare wachire mama matefi mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sama matefi mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 asema matefi mitumba kwanyorere kerobo kere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Matefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Gochakia gose kogenderea obonchore bwa mitumba inchumu ama Matefi Mitumba Bells Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera emirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate chitari cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete chochonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ubuna butambe kurumu cy'ubusongo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonko Gusii Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinkira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited the people's choice guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyorevi ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore emirimo chinse chesiko buna Canada USA Australia New Zealand France UK Germany Saudi Arabia Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa.
hiyo study visa, tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokorwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507. Na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye moinye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakiresimi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakiresimi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Monchomurelia on Ndizi TV kwale bene ase enchunda ya kabiri asomuroberi obwensakia semambi yabono na benkomulikira egazeti ya The Standard bunabo tambe otulotenga ingana irobolito ase page ntangane kwaneranga siasa chiko minya kania kegima neri chiko astora tokoranga ekemina negetindi egatia siasa neri chiko chingaki abo akili bomukonyi bumurebense omukoro Rigathi Gachagua ekero barabikirana bosyo bwekegambero kwamereria enchera abetega kwa isikokurwa ase ekero kyobo konyi bwobo rai bwense ase boigo ensemo yende torochinga nigo amaisonsi ari ase kegambero koranga naralia barabe bakona cha ensemo yende gazeti entangani ekwanera anemono igoro yechinkuma chigendre tena boigo obwobo bonene ko bwatikananga nomubere obate gotoka ase oroche rolia rwa Wajir leke Yahuda otoka mya Wajir oyukagere koba omubere wo mu MC obete gagosira amatuko amaega ensemo yende gazeti ya The Standard okwanera anemono nganigo Biden abere arabe osikako beka gagotalera ensemo elia ya Afrika tuskobose gase page ya kabiri gazeti ya The Standard okwanera anemono igoro yomoroberio olenge igo wasemelia akonene ase abasekorwa ase county area ya Uashingishu kolendo chweto konchuka
nakoba scandal enene yechisemi ase abaiboli bagwato kosemelinga abana babo mbabe bakogenda as university chinse chiri chisiko elinde babe bagwikirania amagima bakaba bagotumika chibesi nyinge bakaoni enibo kolende ekabaninga na yebo cyane kigimekero chibese cyo usibata abete bagwikirania okogenda as university echo chinse chisiko asabone gaba kagirwa abanene bare omoseneta bwe county ya Washington Jackson Mandago yukabere boigo omugavana county yo Joshua Lelei na Mesha Krono igatia bange ingana yogo ichane kigima chibes chabete tido sangerelwa linde kubasira kugenda university chiko cherenge chekerengo kya 9,950 million chirenga na misini chiribu milioni ya misini cho ya zezebeke a billion mongana yogo ichane ya kigima peji ya gazeti ya The Standard ukwanira anemono igoro yomubere obetibo toka ase orochero lia ose enyanja area ya Yahuda ensemo area ya Wajir mubero kagere koba noyobomo MCA Yusufa Hussein Ahmed ayo betaka kubara kurwa kuruz mutienyi orio September tariki 13 ase bono kolendo umubiro yobono bete bukwirwa na boigora chukolerwa DNA kumanyanga mubere omonto kyoyo oyo bete gotoka ase oroche roye ebosinyanja ya Yahuda epeja kaniga zete de stane ukondera anemono igoro ekeminano ase kegambero kuwatikananga nomokonyi umurabense kogenda kambero kwamerelia enchira ebunge ya Senate yabete egekomo aka isikata banga ichikondi yabete rikubwatugwa naboigo nigo egotebe kananga atabeteka kweguri bagari abene kinga kichira beteka korwara elinde kobaga otegererwa nekegambero kelia eke ose otegererwa ne Senate asbono abantu batano bosipetisha nesa chabete kubeka amaganyo asikegambero kwamerelia entera abete gagwa kwa isiko ekina kirabge otegererwa nabanachi ebina abatatu enkubatikana nogo chika kwa badukurugo ne koti ya KERUBO ya naboigo ekoti erienne ere inse jobora ebwaye chacha muicha epeji ya gatano gazete tano kwanera anemono igoro yenjira mukonyimbora ebwenseriga diga shagwa ndate kurwanira naboigo kurwanira obogima bwaye naboigo kurwanira anemono kwatikana nebina bebete bikobekwa bosio bwekigambero omokonyo morebense rigadiga shagwa nigo endete gwetera amange anemono kubwatikana nogochya kwa isiko kurwase kigambero kalia ose ebunge ya Senate asatorotinga na chibi na justice chacha muita beteka otenenia okomo aka isiko asibwe gatorchumonto kuri Ndizi TV ebina 36 yobere kubikwa ase kigambero elinde kwamerelia ogocho okobeko kwae as obusukurusu kwa abisi mwancho morele Ndizi TV na mange na mulekere peji ya gatano ne monigo mokonyo morebense diga shagwa abeire gakorokana gutwara obwoba na boyo kwimurunganiria enjera okona chakobero kurwebwa nebi gambero ani mono yenkubatikana ninjira mokonyo morebense diga shagwa ngabete gutuma lirube uchiase omoregistra na boyo mona chibina monenga ki ekamat ebenchi yabantu atabete gachori gekoroswa yerete kina kia kolindo mona chibina mapa kome atamanyiringa akobokwa nkoro kyoko ensemo yende omo senator we county ya Nyandarua John Methu nigabereka kwimurunganiria enchira omokonyo moraiwenseri gatika shagwa omokoro abete gakurusugwa tatebanga nigo aba senator babete bagwakanwa chibesa chekerengo chi milioni 10 elinde ko murusi siko omokonyi umuraiwense rigadi gashagwa ingana yarenge yoguchane kima sensemo ya deputy majority leader kurukunda vida karanja cross county area ena kurabata kwa sokivene na watebanga nigo batai tukende konne bagachoka mwaka kwatakana na momocho abete gako bekirwa nigo igazite de Senate bija tana de kwanira anemono igorenchera Senate yabete kwayerelia anemono chinga kichiria choko mwaka isiko mokonye umuraiwense rigadi gashagwa
abo kubulinga nigo ataraba naboigo nigo ekero kindi kyabetega choro boli lichikondi abete kubwatigwa nabetega ko etigwa nekyombe kerikia ibisi nebyombe bibiri binde byonsi narama boli andate kuboliwa peji ya 10 gazeti stand kon ekumulikira anamono igoro yenchira umusubacho yomo obera korokananga ni gabera korokananga gako enana libagali abene asokoni wokomwanya bantu engana ijogo ichania kigima mwancho mwerele on Ndizi TV linde kwemania MAANGI na wako gazeti ya The Standard linde kwemania MAANGI aliro bulicho asigazeti manchu muri ile tankwalira nigo ikase gazeti ne ya Daily Nation page ntangani ekero muri kibe gazeti iyo amurikirete na kibone kiganja ye serikali akegendete goticha emego anene koene kyanga obobisi bwe adani deals mbuliko chosoka sebalingito chikonyara chi billion chiminye 53 na isano na ibere bagase peji yo manchu muri ne muri keretenga kensemeli ya maboli agendeta kubolirwa anene chinga ki gashagwa betega kulikali uko gochya ase ekegambero kubolia mangana alengete ekina kyaye kyomuswada buku mwaka isiko nakyo kuchika kwa betego korwegwa ase abajaji gusabana cya ebina batatu barachikoba bagotegerere ekine kyaye anene maiga yuko taigo guchika korwa ase omunachibino monene Martha Koome anene chinga kyabaga kobeka okwamereria gusugotangwa gugochikotianywa komukonyi bomarayi bwense omochore kivure kindi kiboiga ase peji entangani umanchimulire ne mulikirete ngakibono ase aboro kigwa bali bachwikaransira amatemwa AKCC omwaka bw'ekiri bubere 2024 na kiamatemwa yarabeka guchaka litkulera sensemeri echi practical na boigo oral papers anene kero yaberege kwene kigwa amatemwa aliande aria common test ni garachikoboka guchaka selkinyi chumutinyo 11 ase yaberege korokana nigo na mbenene ya borokiwa yaberege kurikia somwako yiga kera boroke barachikoba aboroke barachikaransira amatemwa yo bali kiri buchimi kianda 55 chimisano noyo mokolengania omwako lia obete kogweta somuli kibegazete yoboiga muri katengali temulio moilio ni goligera beli go ikaransirwa kitarike 22 cyumutinyi 11 omwako yiga Waiga sepeji yentangani manchumulie ne mulikirita mabolio ayakobole ngani ngo organitie omwana bomo MC omochore kurase county ya Kirinyaga ni ngo organite KERUBO gimabwaye anekara mulikiritenga omunyaruko yo nigo abetega ko rua enka yabo kisaliki 12 cyumutinyi 10 ase abetega kwenda ko liya omusani oye asensemeri yathika Toske siwe kasi page ni akabiro manchu muri yane muri kerete egekoro ikyo goitwa ko munyaruka asirieta Seth Nyakio yobwate myake 23 oyo betega korwa senka ya bochitariki 12 cyumutinyi 10 mwako yiga asabete gako eneke ngano mwa omusani oye agochikotalira asensemeri ya Thika town nabo igom ekere muri ketenga mamu mwabo Losinjeri oyore omo MC omochore se county assembly ya Kirinyaga ni igom hakoerera kikiabete kego kolekana chingi kibabete bagotigana no munyaroko yego ikaga chakonyora esiminga nigo omunyaroko yabereka gusiri ubugima bwaya sabe muberoye obete kogotoka ase enyomba ekondishire kolende ni gabereka kwaneke nga mwana waye ni gabete ako graduate korwa ase tertiary college asensemeri ya Thika town ani gabwate abasani abange chinga ki alegendrete kolirigelia emeremo ase peji ya katatu manchu muri yane muri kensemeri ya Diani ngakibona yabereke korokana koba ase map anene ase obokoreri bwabo obuya asensemeri ye beach ekira berege korokana
nigo babete bakoegwa ekiegwa gyo bari recognize kubatikana n'obukoreri bwabo obuya ase page yibo igumanchumulie ni morekerto omonyaroka oyomo ng'aki abete kagwoko ni chinguru chestima magaga iyo korukuru mwaba chinga cyari kwende skuru ase aigwetekerero kurwa segete twagachigokonya emboli eyo abete kakumirana nestima eyo eyabete yeko mutigera chingoma chintindi asoma bira na nyamaga yejirani gotema gwakira nsemeri ya Kenya Power kubakonya nigo bachite chinsa isatomaiga yege korekyo askolende abete kawikira ni wasinye gitari ya Nakuru teacher Nakuru teaching and referral asagende takonyora obugweni asigika kimitinye etano obonoiga asepeji yakano manchumuliria ne murikerete ngakibana sensemeri ya Gashagwa agendete kwemurunga nego cyase ekegambero kyogategerera kina kiaye kyomusoda boko mwaka isiko anene chinga ki abetega ko merelia ogwo chigutiani gwa kwa omokonyi bumurai wense omoshore kithore kindike wetraseli ukolia eni gabetega kwemurunga ninga kyugo chika kwabete gukuruigwa asaba na chi ebina batata serita Eric Ogola, Anthony Murima na boigo FRIDAH Mugambi abarachiko baba gotegerera ekina kiaye niga kaniri komanya ngaibabete bagoikera ngochika kikwabete gukuruigwa erinde goikera lichibulio kwa abana chibi na batato gochikotegerera ekinekyo wega CPJ yene mulikirite kim abakenya bange batabete bagwikirana ase emeyiga yogocengira litkoria mashuja ekeronga ya gatibali babete bagwikirana ase omurubiriyo nigo barokante gotaisanika nobogambe bwe serikali anene kero bagendete akomochia obukoreri bwe serikali ya Kenya Kwanza asepeji ya gatano manchumuligeria ni murikeretenga kensemeli maraibikia magya waipa Kalonzo Musyoka na kibona asensemo yaye agenderete gusayereire ogosemelia gochikwenyorera obobui anene ase obochori buri bosio achinga kiene kiringa nigara chikobatika konyora chikura chinje kurwa sensemelia Mount Kenya maiga yogwataneka koene kiwagati ya Rigathi Gachagua na boigo Dr. William Ruto anene chinga kiene kiringa Gachagua nigagendete kurwanirira ekirukiaye ase kegambiro rinde gotanga tabaka kwa obisi kurinde nigo sensemo ya yabeire gakoene kyangana chikubeka emerobili yo koene kyanga chikura konyorera likorwa sorgongororiro Mount Kenya asepeji ya katano nalimo ni mulikirete abamenyi bali wa diaspora ngakibona barure egekuro kuchia ase serikali ase oko gosereria usasa bambere bakumulikira mangana manga ya kogosereria go kolento gwatananika asense ya Kenya okana nigo babere bakoenekya ngomso ogwako isiko kwa Rigathi Gachagua nigo kora chikoba gokolenta emichande mingi na boigo chinga kibaru chingani go serikali egendete kubulia babe bakomentero etam asensemeli iyoborai ase page ya gatano na kabere ne murikirete ngaki asensemeli ya monchire ya beteka gokorekana asinka ya Gachagua anene chinga ki arochenga obugima bwaye nigo buri asa konwekere murikirete nga somutinyo gatano na kabere nigo Gachagua betaka kora monchire ngani ngobwenete komoroseria endagera anene asensemeli ya Karen akabaga kwegena omurugyoye kobaga komoroseria endagera yale kobaga koiro gochia ase aliamenyete nigo asensemo yabakori mirimo babete bako skigwa kurwa senseme yemo gochia ase ensemo yende anene ase kerengo kiligyo korosia endagera sensemeri ya security na boigo laundry na boigo niga baunchirelio abete kago korekana boigo ase peji monchumulie ne mulikiritenga kibona sensemeri ya Gachagua ategemete watchman ase enka yaye magayo kourwa obolende kerom abatani ababete bakotara ucha sinsemo ambaro chingani gobona sigo kirabane Gachagua tabati ulindi bwensi kura sinsemo ye serikali ase kolende
arigete omonyanyimbo bw'oburendi oyo gendete kulinda enka eliayo mwanchumuri elia wekeraga abuna ngwikira omweli bwo kumulikira egazeti ya Daily Nation kurende gotaka kwimanya mange nabo kwigurira egazeti yo ere buyake kimo mwanchumuri ya Ndizi TV nabo tamdo kunyolinga gendo kule gazeti kwimania aliotaba bokonyora sobwagare swende abono twati kwenda sumuti mokomo ke kurende FRIDAH nabaga kwirana na usangano mwani to ase emambi yabono Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye moinye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyomo cho Nairobi asamagacho Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyomo cho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote.
ayumuremyi giata kurworo gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarera eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange naobare imiyumu chubusongo asamagacho akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde nigorore nsemo ya jogo angene skuru yobroso ya jogo primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Ne aino mwana wechanga cha mitumba chira cha bana amo nabantabanere na nigo tagitego chinyorageka kyange bono mama Tefi mitumba bells nigo akorobeire sabari ntambe asago chirete iregisieli na munwa no mama Tefi mitumba egotogotoka se Imperial building igero opposite St Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogocha se Mama Tefi mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi mitumba bells abiro kama Mama Tefi mitumba bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Gochakia gose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi mitumba bells kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cy'ukwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire babwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi cutting rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Wula butambe kurumu cy'ubusongo edukane yemuyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa Gusii Ouru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari iki cyuma cy'ukwagacira amabati
emigozi, emisumari, chisimiti, chirangi, chisengenge, chiwilbaro, nebinde binge. Nigo bagukubuguriria omusigo ekero kwagurire goikabuo. Asege gichinse 24 beka eoda yao kuruando siasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank Gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Uhuru Superstores onyorevi. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereraine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekio tagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye